Il était une fois, dans un pays où les Alpes se dressaient comme des géants gelés et où les vallées abritaient des villages sous leurs ombres glacées, le vent portait les murmures d'un esprit aussi beau que cruel. La Vierge des Glaces, ses cheveux une cascade de givre, ses yeux scintillants comme des glaciers, son souffle une froideur qui s'emparait des âmes d'un baiser. Loin en contrebas de son domaine, dans un hameau niché entre pin et pierre, vivait Rudy, un garçon au cœur de chasseur, ses membres nerveux d'avoir escaladé des falaises, ses yeux brillants de rêve des sommets. Orphelin dès son jeune âge, lorsque ses parents furent emportés par une avalanche, il grandit sous la garde de son grand-père, un sculpteur sur bois dont les mains noueuses façonnaient des chamois et des aigles dans le bois, ses récits des montagnes tissant de l'émerveillement dans l'âme de Rudy. Le garçon parcourait les sentiers avec un fusil et une chanson, ses pas assurés sur les chemins escarpés, son esprit aussi sauvage que les vents hurlants dans les hauteurs, mais une aspiration s'éveillait en lui, un appel à conquérir les cimes et à revendiquer une vie au-delà de l'étreinte de la vallée. Dans le village vivait Babette, la fille du meunier, ses joues roses comme les fleurs alpines, son rire un murmure semblable au ruisseau dévalant des glaciers. Rudy la rencontra lors d'une fête, où les violons chantaient et les lanternes dansaient, ses boucles brunes captant la lumière tandis qu'il tournoyait, sa main chaude dans la sienne, une étincelle naissant entre eux. Son père, riche et orgueilleux, railla les vêtements rudes et les poches vides de Rudy, un parent de chevrier, prouve ta valeur. Mais les yeux de Babette promettaient davantage, et Rudy jura de la conquérir, son cœur lié à son sourire, son chemin tracé vers les montagnes où la gloire l'attendait. Au-dessus, la Vierge des Glaces observait, son palais un labyrinthe de grottes de glace, ses murs luisants de larmes gelées, sa voix un bourdonnement cristallin qui attirait les audacieux. Elle avait embrassé Rudy une fois, bébé, lorsqu'il avait glissé dans une crevasse et survécu, ses lèvres froides effleurant son front, le marquant comme sien. Un souvenir qu'il avait oublié, mais pas elle, sa jalousie un givre rampant vers son destin. Rudy chassait, son fusil claquant dans le silence, les chamois tombant sous sa mire, leur peau s'amoncelant comme preuve de son adresse. Il grimpait plus haut, l'air raréfié, la neige craquant sous ses bottes, les pics un défi qu'il relevait avec un sourire. Chaque sommet un pas de plus vers Babette. La Vierge des Glaces le suivait, son ombre un éclat sur la glace, ses murmures s'entremêlant aux tempêtes, à moi, tandis qu'elle tissait des blizzards pour éprouver sa vaillance. Il traversa un gouffre sur un pont de cordes, le vent le balançant comme un berceau, son rire résonnant alors que les cordes cédaient, il bondit, s'agrippant à une corniche, son pouls un battement de défi. Babette attendait en bas, ses lettres portées par des voyageurs, ses mots une flamme contre le froid, j'ai foi en toi. Le meunier céda, impressionné par le courage de Rudy, et fixa une date. Il se marierait à l'ombre de la Jungfrau, là où la rivière rugissait et les montagnes étaient témoins. Mais le regard de la Vierge des Glaces s'aiguisa, ses doigts traçant le chemin de Rudy sur son miroir de glace, son cœur, si elle en avait un, se durcissant pour réclamer ce qu'elle avait marqué. La veille du mariage se leva, la vallée festive avec des rubans et des cloches, Babette rayonnante en blanc, la poitrine de Rudy gonflée de triomphe. Ils ramèrent sur le lac, ses eaux un miroir du ciel, sa main lui glissant une bague, à toi pour toujours. Mais le bateau tangua, un frisson rida la surface, et la Vierge des Glaces surgit, sa forme une brume de givre, ses yeux se verrouillant sur ceux de Rudy. À moi enfin, siffla-t-elle, son souffle une bourrasque qui renversa l'embarcation. Babette hurla, la bague sombra, et Rudy plongea, ses bras battant dans les profondeurs, le froid griffant ses poumons. Il refit surface, haletant, mais elle avait disparu, le lac l'engloutissant, le rire de la Vierge des Glaces un craquement de glace au-dessus. Il tituba jusqu'au rivage, ses cris un hurlement contre les pics, son amour volé par le baiser de l'esprit. Les jours se fondirent, ses cheveux blanchirent, ses pas vacillèrent, il grimpa une dernière fois, le fusil en bandoulière, les yeux creux, cherchant soit elle, soit la mort. Au bord du glacier, il glissa, la glace se fissura, et elle apparut, les bras ouverts, ses lèvres sur les siennes. « À moi maintenant » souffla-t-elle, et il chute, son corps une tache contre le blanc, perdu dans son étreinte gelée. Le village pleura, le meunier sanglota, les montagnes restèrent silencieuses, leur neige cachant l'histoire. Le nom de Babette s'effaça, un murmure dans le vent, et celui de Rudy devint une légende, un chasseur réclamé par la Vierge des hauteurs. Si vous parcourez ces Alpes aujourd'hui, dit-on, là où les glaciers brillent et les vents gémissent, vous pourriez ressentir un frisson, un baiser de la Vierge des Glaces, son triomphe gravé dans le givre éternel.